фестиваль гинэ шуиськом, но со фестиваль гинэ луыса уг кошкы, со аспӧртэм мониторинг луэ. Эскериськом, озьы-тазьы но эскерытэк уг лу, кызьы дышето удмурт кылэз нылпи садъёсын. Одӥг ласянь шумпотоно, тани татын туннэ та сцена вылын ӝыныез пиналъёс, соос нимысьтыз дасямын фестивальлы. Соос нимысьтыз удмурт кылэз уг дышето. Но со мае вера, вакчи дыр куспын пиналъёс сыӵе мылокыдо, быгатыса, асьтэдыз возьмато ке, иське соосты ведь кызьы дышетыны, дышетыны, дышеты соосты. Шевелёв Вадим Сергеевич. Верасько удмуртча. Кырӟало, экто, верасько. Маме, бабие, папе. Килина Карина Сергеевна. Уланъёри гуртысь. 5. 5 арес. Татчы шумпотыса лыктӥд? Нош тонэ кин дасяз? Папе, маме. Мар карод тон туннэ татын? Кырӟало. Жым-жым базьы куарае, ми пичи пиналъёс люкаськемын огазе, вӧсь бырись сяськаосы, кельшиськомы табере. Мынам Камашева Ульяна. Тон кытысь лыктӥд? Мон лыктӥ Карамас-Пельгаысь. Матвей. Кызьы фамилия? Мазитов. Нош тон кытысь лыктӥд? Карамас-Пельгаысь. Кин тонэ та конкурсэ дасяз? Мамае. Собере эшшо кин дасяз на? Ещё папае. Мар карыны дышетӥзы соос тонэ? Кырӟаны. Татын тон кырӟалод? Нош тон туннэ мар карод? Мон тоже кырӟало. Ми нырысь садикамы концерт пуктӥмы, учкимы, кудӥзгес нылпиосмы устолыкоесьгес, и соос пушкысь быръимы та кык устооссэ. Та тужгес устоосыз луизы, ветлӥмы районный конкурсамы, асьме ёросын ортчытӥзы Ермолай гуртамы. Отысь милемыз шуизы, тӥ самой устоосыз, и лэзизы тани туннэ фестивале. Мар соос тыныд, кызьы дасяськиды? Нырысь туж трос бугыръяськоно, утчаськоно луиз. Нокытысь ик туж ик юрттэт ӧм шедьтэлэ удмурт сямен, малы ке шуоно, туж нылпилы матэ произведениос ӧжытгес. Ваньзэ асьмеос малпамы, асьме йырмы ужамы, ӵош нылпиосын ӵош валче озьы пӧрмытӥмы. И умой пӧрмиз кадь. Нылпи садэ кошко, тупаса ми улӥськом.